kita sudah membaca dahulu kitabnya yang namanya Fathur Rahman. Wa rubba waqifin ma'al ujar ma'al maqamati. Kada sedikit urang nang tatahan di tengah perjalanan di segala maqam. Sobar itu maqam, ridho itu maqam, syukur itu maqam, taubat itu maqam, husnudzon itu maqam. Bisa tertahan apabila merasa aku nang taubat, aku nang sabar, aku nang syukur, aku nang ridho. Padahal taubat itu dari nama Allah At-Tawwab. Syukur daripada nama Allah Syakurun. Ridho bang, radhiyallahu anhum, yang ridho itu kepada kita Allah. Radhiyallahu anhum, Allah yang ridho kepada kita. Ini supaya jangan merasa sorong mempunyai sifat nang bagus. Mudahan jangan tadinding hati kita dari mendengar nang bujur, melihat nang bujur. Jadi dinding hati tadi adalah makhluk. Menurut Sayyidi Syabul Qadir Al-Jilani, al-khalqu hijabuka an nafsik. Pamadum tatara al-khalqa la tara nafsak. Selama kita mengurusi orang, kada tak urusi lagi diri kita. Mau urusi rumah tangga orang, kada tak urusi lagi rumah tangga kita. Kemudian lapas orang lain sudah uzlah, lalu mengurus diri pula. Macam-macam diri ini nih. Diri ini macam-macam nang diurus, diri ini nang diurus macam-macam. Mau urus supaya makan nyaman, minum nyaman, guring banyak. Macam-macam mau urus diri solong juga. Lalu ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, wa nafsuka hijabuka an rabbik. Selama engkau memikirkan diri engkau, terbimbing dari Tuhan engkau. Selama masih engkau merasa sabar, terbimbing daripada sifat Allah. Sobat. Selama engkau masih merasa diri engkau yang taubat, terbimbing dari taubat yang timbul dari tawwabun. Selama engkau merasa syukur, terbimbing daripada syakurun. Jadi harus kita jangan memandang sifat-sifat diri kita. Harus naikkan kepada sifat Allah yang bagus-bagus, yang disuruh kita menurutnya. Adapun yang jahat, takabur, macam-macam itu kada boleh. Kalau sabar itu disuruh, syukur disuruh. Nah, ini bagian yang keempat daripada empat bagian daripada asal-asal maksiat yang sumber dari makanan minuman yang haram adalah sifat binatang buas, pamarah, lawan dan dendam. Jadi kalau ulun misalnya lah dipitnah orang lalu sarik, lalu dendam. Datang orang nang memitnah tadi ulun mengaku memitnah pian, ulun memadahkan pian munafik, ulun memadahkan pian fasik, ulun memadahkan pian membunguli masyarakat, yaitu kisahnya aja memberi ijazah padahal pian mencari duit. Jadi berarti pian membunguli masyarakat. Lalu inya sadar, lalu datang ke hadapan ulun bertaubat minta ampun lawan sampian. Ingatakan yang pengampunan itu Allah.
Jangan seorang nang merasa unda ampuni nyawa, lalu merasa sorong nang pangampun. Padahal nang pangampun itu Allah, bukan kita. Jangan syirik di dalam sifat-sifat yang bagus. Itu caranya. Dan jangan marah kepada orang yang memfitnah tadi. Apalagi dendam. Berpikir mencari kesempatan untuk membalas walaupun lurung orang lain. Orang dendam ini bisa memakai tenaga-tenaga gaib, seperti memakai tenaga jin untuk berbuat jahat kepada yang didendaminya itu tadi. Seperti orang bakal kawinan, inya hendak jua, tada hulu nang lain, lalu main. Nah pangarannya kan majin orang bakal lain laki binita. Parang maya kan ngarannya. Nah, kalau cinta kepada Allah, kembalikanlah bahwa yang cinta itu adalah Allah. Yuhibbuhum. Siapa yuhibbu? Pakilnya huwa, kembali kepada Allah. Allah yang mencintai, bukan kita yang mencintai. Adapun wa yuhibbuna, adapun waradu anhu, itu adalah sebagai ujar orang bahari itu bayang-bayangnya, kenyataannya. Kalau bayang-bayang itu kan kada ada bendanya. Ambayang adalah bandanya. Coba biar kacak ambayang, coba timpas, coba timbak. Kada mau ditembak kada papa, ditimpas kada papa, dikacak kada kawa. Ngarannya gini bayang-bayang. Jadi nang kaya kita ini semuanya adalah majazi, bukan hakiki. Itu bayang-bayang tadi. Nang hakikinya nang Allah. Jadi cinta itu adalah Allah, ridha adalah Allah, sabar adalah Allah, syukur adalah Allah. Zikir wala zikrullahi akbar. Uzkurullaha uzkuruni azkurkum. Azkurkum nantianya Tuhan yang menzikirkan. Jangan tatahan di makam mahabbah. Lihat Sayyiduna Rasulullah SAW waktu sidin masuk dalam surga, dibuka akan hijab melihat neraka. Padahal neraka di bawah bumi, Nabi Muhammad di atas langit dalam surga. Itu namanya kasyaf, melihat. Tapi Nabi Muhammad kada tahan di situ. Tetap wa anna ila rabbikal muntaha. Jadi kada tahan sama sekali. Nang bujur-bujur kasab beuntungan mara'aitu syai'an illa wa ra'aitu Allah fihi. Itu nangaran bujur-bujur kasab. Matinya catat bahwa kasab hissi bahaya dan kadada artinya. Adapun kasyaf maknawi, ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitu Allah fihi. Qur'annya fa aina ma tuwallu fatamma wajhullah. Itulah kasyaf maknawi, itulah yang mu'tabar, yang benar. Kalau kasyaf nang isi tadi bahaya dan membahayakan. Seorang bisa ujub dan sombong, dan bisa pulang memberi malu, memberi supan lawan orang lain, dan bisa mengupat kepada orang lain. Dan orang lain bisa menuhanakan, bisa sujud lawan inya. Nah, kalamun semuanyaan diketahuinya, sujud ya kabini sujud lawan laki, anak sujud lawan kuitan. Gara-gara kasyaf hissi tadi menundukakan makhluk kepada diri sorong, seakan-akan Fir'aun mengaku sorong itu tempat ditunduki orang akibat kasyaf hissi.
Itu supaya diperiksa bujur-bujur, jangan sampai tahan-tahan di diri sendiri ini. Merasa alim sedangkan alimun ngaran Tuhan berarti ilmu sifat siapa? Merasa sugih pulang ghaniyun ngaran siapa? Berarti ghina sifat Allah. Coba kita masuk ke dalam ilmu agama. Kalau menyakiti awak manusia, maka sama lawan menyakiti Nabi Adam alaihissalam. Kalau menyakiti hati manusia, sama lawan menyakiti Nabi Muhammad. Sebab Nabi Muhammad itu bapak segala hati, abul arwah. Nabi Adam alaihissalam yaitu bapak segala jasad atau batang tubuh. Matinya Rasulullah berjalan-jalan melihat orang memukul manusia, nang saikung karena dipukulnya, nang sikung memukul. Nabi bersabda wahyu dari Tuhan. Ujar Nabi, innallaha khalaqa Adama ala suratihi. Guruku melajari innallaha khalaqa Adama ala suratihi ay suratil madrub. Hinya itu kembali kepada madrub. Sesungguhnya Allah Ta'ala menjadikan Nabi Adam seperti rupanya nang kamu pukul ini. Jadi apabila memukul nang ini sama lah memukul Nabi Adam. Ya kalau lamun kita sadar kadawani menyakiti awak orang, kadawani menyakiti hati orang. Apalagi nang dituduh, nang dipitnah itu adalah guru sorong, dipadahkan guru sorong munafik, dipadahkan guru sorong fasik, dipadahkan guru sorong penipu, dipadahkan guru sorong mencari duit dan sebagainya. Ya Allah, menyakiti hati orang sama lawan menyakiti Rasulullah, menyakiti badan orang sama lawan menyakiti Nabi Adam. Insya Allah kita akan kada menggawi lagi sifat-sifat menyakiti kalau sudah ada ilmunya ini.